Bore da bawb! Heddiw, da ni'n mynd i ganu cân sy'n codi'n nghalon ni bob tro dwi'n ei chlywed i. Cân teimladau. Weithiau, fyddai'n teimlo'n hapus, weithiau fyddai'n drist, weithiau fyddai'n teimlo'n flin hyd yn oed. Ond, mae hynna'n iawn dydi? Mae pawb yn teimlo'n wahanol. Os fyddai'n teimlo'n drist neu'n flin, mae'r gan yma bob tro'n gwneud i fi deimlo'n well. Cyn i ni ddechrau, awn ni dros symudiadau'r gitsgan, ia? Felly'n gyntaf, da ni'n mynd i symud y fraich ar draws y corff, fel hyn. Dechrau hawdd i'r gan yma. Wedyn, mae'r dwylo yn mynd ar yn calon ni. Da ni'n mynd i symud i'r ochr unwaith, ag yn ôl. A wedyn, ddwywaith ffordd yma. 1, 2. Da iawn. Ar ôl hynna, mae'r law yma'n codi ac yn gwynebu i lawr. Wedyn, da ni'n troi hi rownd i wynebu i fyny. Pwyntio sy'n nesaf. Da ni'n pwyntio allan. A law yma. Wedyn yn pwyntio tuag at yn hunan. 1, 2. A wedyn, mae'r dylon dod at ei gilydd, fel hyn, yn dechrau o'r gwylod, 3 cam ffordd yma. 1, 2, 3. A'r dylon dod i fyny. A'r un peth ffordd arall. 1, 2, 3. A da ni'n gorffan. Fel hyn. Felly, na i ganu'r gitsgan yma'n iawn. Mae pawb yn teimlo'n wahanol. O ddydd i ddydd ond ti yw ti a fi yw fi. A dyna ni, a dyna ni. Da iawn bawb. Felly, 1, 2, 3. Ffwr â ni. Amser deffro. Dewch i ddwysio. Mae pawb yn teimlo'n wahanol. O ddydd i ddydd ond ti yw ti a fi yw fi. A dyna ni, a dyna ni. Da iawn. Dwi'n teimlo'n hapus pan ti'n gwenu arna i. Yn gwenu arna i, yn gwenu arna i. Dwi'n teimlo'n hapus pan ti'n gwenu arna i. Yn gwenu arna i. Mae pawb yn teimlo'n wahanol. O ddydd i ddydd ond ti yw ti a fi yw fi. A dyna ni, a dyna ni. A wan da ni'n drist. Dwi'n teimlo braidd yn drist pan ti'n dweud hwyl fawr. Yn dweud hwyl fawr, yn dweud hwyl fawr. Dwi'n teimlo braidd yn drist pan ti'n dweud hwyl fawr. Yn dweud hwyl fawr. Mae pawb yn teimlo'n wahanol. O ddydd i ddydd ond ti yw ti a fi yw fi. A dyna ni, a dyna ni. Dwi'n teimlo braidd yn ofnus ar ben fy hun. Ar ben fy hun, ar ben fy hun. Dwi'n teimlo braidd yn ofnus ar ben fy hun. Ar ben fy hun. Mae pawb yn teimlo'n wahanol. O ddydd i ddydd ond ti yw ti a fi yw fi. A dyna ni, a dyna ni. Da ni'n wlyb rwan. Dwi'n teimlo grac a blin wrth gael bai ar gam. Gael bai ar gam, gael bai ar gam. Dwi'n teimlo grac a blin wrth gael bai ar gam. Gael bai ar gam. Mae pawb yn teimlo'n wahanol. O ddydd i ddydd ond ti yw ti a fi yw fi. A dyna ni, a dyna ni. A da ni'n falch. Dwi'n teimlo mor falch pan ti'n dweud da iawn. Yn dweud da iawn, yn dweud da iawn. Dwi'n teimlo mor falch pan ti'n dweud da iawn. Yn dweud
Da iawn chi ba. Wel, gobeithio bod chi gyd yn teimlo'n hapus yn mynd mewn i'r penwythnos wan. Mwynhewch y penwythnos a dewch yn ôl ddydd Llun i ddwnsio a chanu. I ddeffro'n iawn ar ôl codi o'r gwely. Ta-ra!